Kristoffer Breki Gylfason, þú varst með 6 þriggjastega körur í þessum leik, 8 frákust og þar af 4 mikilvæg sóknarfrákust. Hvað var að klikka í dag? Hvað var að klikka? Já, svona, hvað var að virka í dag? Það var náttúrulega bara, eftir að ég horfði á körfuboltakvöldu síðasta, þá sögðu mér að ég er að vera lokaður einn inn að skjóta bara, búin að vera bara einn inn í síðan að skjóta. Já, einmitt. Leikarnir voru svona einmitt að gefa ykkur dálítið að opnum þriggjastega skotum í hotnunum og þið voru að setja þér niður í kvöld, standa ykkur vel varnarlega. Já, við reiknum bara svolítið með því, sko, eða þú veist, það myndi gefa okkur þess að þrýsta og settum það bara. Frábært. Næsti leikur á móti Vestra á útivelli. Og heldur á, heldur séu við förin ekki bara áfram þá? Klálega, það bara Robert, takk að þið fyrir. Takk.